Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun ruă ruê dua ayŏng adơi kơmơi, ih tha ñu ƀan. Kơ tơlơi Jrai New Free hăng Êđê Mdrak News. Kơ tơlơi tlaih čun kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ră anai yua dah lu kơmơi kiăng tlaih čun brơi kơ ană ƀuôn sang Yuan pia phân tích kơ tơlơi chiến lược ñu iâu về chính trị về tôn giáo. Anŭn tơlơi ană ƀuôn sang ta wa ñu, ñu kiăng tơña kơ ta, ta dŏ anih, ta rơngiao anai. Hiư̆m pă arăng pia ñu lĕ chính trị, hiư̆m pă arăng pia tôn giáo. Tơlơi chính trị về tôn giáo, kinh tế anai hiư̆m ƀơi, ƀơi tŭ yua ñu pơmă, dưi kra bruă tlâo, dưi kra bruă kơ lŏn čar anai. Ñu lĕ yua ñu yap anai kinh tế anai, chính trị anai, tôn giáo, mơ̆ng tlâo mơta anai ƀơi bruă lŏn čar biă. Anŭn ñu tơña wa ñu. Yua anŭn ñu dŏ thắc mắc anai ñu tơña ta kơ ƀing ih ƀiă hiăp tôn giáo nhân quyền, tôn giáo nhân quyền hiư̆m pă lĕ. Anŭn ñu tơña, anŭn ih phân tích brơi ană ƀuôn sang brơi ñu thâo met wa. Wa ñu. Bơni lu. Snei mă ñu, tui sơkŏn thâo. Chính trị anai ih thâo anŭn, Yuan lĕ nô nai. Ñu yua hậu lực, hào quang, blah, čar. Ƀuh kơnuk kơna Hồ Chí Minh ñu laĭ mơ̆n. Tơdah sơjông mơnuih ană čư̆ čar. Snăn ñu mơ̆ mă, lĕ ñu khă ñu lĕ, hră ñu khă ñu djai, anŭn ñu pia čư̆ čar. Ƀuh yơh. Čư̆ čar. Dah ih mŭt phun đô lĕ, ƀuh, sĕ si ƀuh pơdrê, phao tơm ñu yơh. Jăk yơh anŭn mă pia tăng tơm. Ih ƀuh yơh. Ƀing ruai anai, ñu nao hăng tơlơi sĕ si, sĕ si chiến lược, hăng tơlơi mơneč gơ̆ hĭ ñu nao. Snăn jing si ngă, ih ƀuh ñu laĭ, cộng sản laĭ, ñu laĭ, phung Mi, phung Prăng, lợi dụng sắc tộc tôn giáo nhân quyền. Yơh. Yơh laih. Snăn lợi dụng anai lĕ, drei đăo Aê Diê. Ñu laĭ drei đăo chính trị mơ̆n. Čang ƀuh ñu čang bi rai ñu. Vi phạm vào điều 109. Yơh laih. Snăn ñu laĭ tội lật đổ chính quyền. Ih ƀuh yơh. Nhân dân. Snăn. Snăn jing, jing čang, tal dua, tal tlâo lĕ, jing lĕ si ngă, nhân quyền, tức là quyền của người bản địa, ih ƀuh yơh. Anai pô xuất xứ, biă anŏ anŭn, ñu pia bản xứ, phŭn anŏ anŭn ih hĭn, jing čang, pô anŭn yơh ih lăp, ñu pô lăp, pô phŭn, ih mơ̆ tui ñu rai. Ih mơ̆ tui ngă tui si čang. Yơh laih. Ih nao lăm ñu, čang ñu, ih nê ñu. Lĕ yua dŏ ih čang ih kâo. Ñu brơi ih mŭt, ih mŭt, ñu brơi ih mă, anŭn lŏn mă, ñu mơ̆ brơi ih mŭt. Ñu pia, ƀu klei găl, ñu pô lăp. Ơ yơh. Snăn, ñu jing tlâo ta, lŏn snăk, phân tích bình luận. Snăn tui sơkŏn thâo, jing kâo thâo, jing ih kăn kơ lăp, kăn kơ lăp. Anŭn ñu pia ƀu čang lĕ, klei lŭk thâo pă anai, chính trị. Ƀuh yơh. Snăn, ƀơi klei anŭn lĕ, tơdah ƀing siam lĕ, ƀing Aê Diê, ƀing đăo dih. Ƀôdah Yuan dơ̆ng kơ brơi lĕ, jing brơi đăo kơ Mi, đăo Prăng, đăo Chí Minh, dih lĕ, ƀuh yơh. Ăt ƀu čang ƀu lĕ. Tơdah ñu pia quyền của người bản địa, sĕ si nhân quyền. Ƀiădah lĕ, Yuan ƀing plĕ kơ brơi ih čang. Lật đổ chính quyền nhân dân. Chính là ñu mă tơm ñu khơ̆ tơm yơh. Lĕ ƀuh, lĕ đăo sĕ si khơ̆ biă ƀuh yơh. Hriăm nhân quyền, ih ƀuh yơh. Snăn ƀing mơmơi lăng kơ tơ̆k kơ Yuan ƀing. Snăn, tơdah drei nao lăng tơm, jing lĕ, tui sơkŏn sang hŏ. Drei djă thâo djă tăm ƀing nă tăm. Tức là dơ̆ng mơ̆ng năm 65, 75, truh năm 92 ñu brơi nă. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu brơi nă djă thâo. Ih ƀuh đấu tranh sinh tồn, ih nă kâo nă, ih čang lăk sĭt nă. Ƀiădah, lĕ ruai tơlơi năm 92, ñu blŏk brơi. Blŏk brơi yua. Tức là tâm sinh yam đây, tơdah anai pô lŏ yua, pô anŭn jing pơră, ih ƀuh yơh. Snăn jing drei ƀuh, blŏk brơi, nŏng drei đăo, ih ƀuh yơh, drei đăo Aê Diê. Snăn drei đăo Aê Diê, ñu lŏ tơ̆, jing lĕ. Ñu laĭ, FULRO tal lăm dih jing ñu Prăng. FULRO tal dua, tal sa, tal dua, Mi. Tal tlâo, jing FULRO ñu cách mạng. Đuaĭ pơdlê. Tal pă, FULRO lĕ jing ta. Ñu plĕ nao plĕ sơmai ƀuh yơh. Snăn drei đăo Aê Diê, ƀuh yơh. Sĕ snăn, drei ƀuh sĕ, ƀuh yơh. Anŭn ñu quyền. Tui si pô dua anai jing jai anai dưi ngă. Či kơ pia dua dưi ngă, či kơ dua anai mơ̆n. Sa, về mặt nhân quyền. Dua, về mặt tôn giáo, dua. Kơ yua dŏ dưi yơh, ñu, pruê anai, ñu ra lĕ, sĕ si 138 nước. Ñu yêu cầu Việt Nam bãi bỏ dŏ sĕ si điều 117. Ƀuh yơh. Sĕ si lĕ, tội của Pháp là chính sách đoàn kết là. Ƀuh yơh, ñu cáo buộc Việt Nam. Lĕ điều 81, tội lợi dụng tự do dân chủ. Lĕ điều 109, anŭn jing ñu pia tội lật đổ chống chính quyền nhân dân. Jing dua điều anŭn ñu yua. Tui si thâo anai. Snăn tơdah ih yua sĕ si dŏ kơ anai thâo lŏ. Chính trị anŭn ñu brơi yua. Ñu ƀu brơi yua ôh jing lĕ. Ñu mơnao trăng, ñu mơnao trăng. Sĕ si dŏ. Dia ih anŭn ƀă mă anai. Dia ih sa lĕ, ƀuh lĕ. Jing lĕ ñu mơ̆ ƀu tăm kơ jing. Kâo ƀu ƀuh nik sum. Mơ̆ ƀu lăng tơl nghiệp ta, kra čang ƀơ̆ng ƀơ̆ng, tơl čang ƀơ̆ng ƀơ̆ng. Jing mơ̆ ƀu lăng. Jing ƀing dua anŭn lĕ. Ñu mơ̆ ƀu sa tôn giáo dua nhân quyền. Ñu dŏ tui ngă, tui tui nong ƀing anai. Anŭn jing ƀing ngă, tui sô. Hiểu nôm na snăn lĕ. Snăn. Yua anŭn yơh, tơlơi čun brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă laih, kơ tơlơi ñu yua chiến lược, ñu yap chính trị với tôn giáo. Laih dơ̆ng tơlơi kinh tế. Anŭn ai ñu ta ƀuh lŏm ta yơh kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu dŏ đing, hiư̆m pă arăng pia tôn giáo, hiư̆m pă arăng pia chính trị, hiư̆m ƀơi arăng lĕ kơ tơlơi kinh tế anai. Anŭn tơlơi mă ih hmư̆ laih mĕt wa ih ƀôn sang tui, ih tha ñu ƀan, tơlơi yơh tơlơi, kơ việc prong tơlơi čun, ƀuh klă thâo phiăn. Laih dơ̆ng sa kơdrĕč dơ̆ng, kơ tơlơi anai lĕ ƀing ană ƀôn sang ta tơña wa ñu. Ñu tơña lĕ kơ bruă, ñu lĕ ta hmâo laih lŏn čar ta. Tui rơnŭk đưm dih hmâo Prăng, hmâo brơi kĭ, brơi laih kơdrĕč lŏn čar ta pô. Yua kơ ră anai truh ră anai lĕ ñu kĭ brơi hlâo dih lơ̆m lơ 20. 20 kơ wơr bĭt dah. 20, ñu yap 27, blan 5. Blan 5 hmâo tơlơi dưi laih. Kơ thŭn 1946. Laih ƀuăn krŏng hmâo dưi laih lŏn čar ta pô. Yua hơget mơ̆ng anŭn truh pơ anai lĕ. Ta ƀu dưi ngă, ta ƀu dưi ôh. Kiă kriê kual hơjăn. Laih dŏ ngă hlŭn Yuan nanao mơ̆. Ñu rơnŭk anŭn lĕ hlơi brơi tơlơi dưi kơ ta ană ƀôn sang ta lĕ ƀu dưi ngă bruă anai. Tơ anŭn dua ñu. Ñu tơña anŭn. Tơ ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Snei, ih sơkôp pă ñu. Tơlơi anŭn lĕ ƀuh. Ih kâo. Sĕ si lĕ ƀuh mơ̆. Jing lĕ kâo ƀu mă lĕ ƀu lăng mơ̆. Yua lĕ jing. Ví dụ. Snăn lĕ ƀuh yơh kơ čar Afghanistan yơh. Yua anŭn thŭn đi blah đi tơ Afghanistan. Thŭn 2001 yơh mơ̆. Jing Osama bin Laden dŏ pơ anŭn. Lĕ nao pơ čar Lebanon, lĕ mă lĕ ir, nao tăk sang Mi, čar Mi. Ƀuh yơh. Ƀuh laih. Snăn ñu blơ̆ tlâo rŏk sa. Sa, lŏn Nam Tộc. Dua, gọi như kiểu trung tâm thương mại thế giới toàn bộ nhà đời, ƀuh yơh. Snăn lŏ ai sang anŭn. Ñu truh kơ chỉ ra lĕ 500 mét. Sang anŭn. 400 tầng, 405 tầng vậy đó. Lŏ sang nhà tộc trời. Snăn lĕ ñu dram sang anŭn, či anŭn, či anŭn, Mi tui dŏ ñu tăp. Ih lâo kơ dram sang ñu kơ ih lâo kơ thŏk. Lâo, snăn ñu mŭt sang. Lĕ Mi či čang, mơ̆ mơ̆ čang ngă kơ ñu či kuih, mơ̆ mơ̆ djŏp ñu. Arăng Mi lĕ ñu cần một cái bằng chứng rõ ràng sẽ như này. Và tất cả là xin xin một cái. Ñu thâo lĕ ƀiă. Snăn si ngă. Bắt đầu Mi tui dŏ ñu, tơ Afghanistan, tơ anŭn ñu nao, Afghanistan, ñu đuaĭ. Snăn, ñu đuaĭ tơ Pakistan, Mi nao blah Afghanistan, dŏ tơ anŭn. Snăn, mơ̆ một thời gian 10 năm, Obama mơ̆ nao tơ Afghanistan kơ. Dua gia đình ayŏng pha ñu mŭt sa, nao či, kơnơ̆ng adai anai ñu, nao sang kơ ñu. Sang ñu lĕ, pal, 4 mét sang. Mơ̆ mơ̆ ƀă ngă. Ƀuh yơh. Anôk arăng dơ̆ng ñu anŭn lĕ anôk kơ khăn Pakistan. Ƀuh yơh. Đi tơ̆ng khăn Pakistan. Snăn lĕ ñu hĭ mă ba đi. Leh wĕ, anŭn yơh jing drơi pô, si ngă, kơ tơlơi blah anŭn. Jing si ră lăng, jing yua klă khủng bố yơh yua mơ̆n. Yua lah. Jing arăng laĭ ñu khủng bố. Biă dah, si ngă, drơi pô, ih leh, arăng blah Afghanistan, arăng NATO arăng. Ih rông pơră, ih rông thơri, yua mơ̆. Samơ̆ arăng blah ih čang, arăng dŭm chế độ kăn, arăng dŭm phạt kăn dŭm čang ih tăm čai. Biă dah, khung krung ñu anŭn, khăn ñu gọi lâo, kăn kăn. Ñu lâo tŭ tŭ tŭ. Arăng yang ñu tŭ tŭ, ih sơ̆ mơ̆ mơ̆ čang. Sĭt dua pơkŏn lĕ blai. Brư̆ hrơi, brư̆ dui, brư̆ dui, brư̆ thâo ngai. Thâo pơkŏn mơ̆ brơi. Sĭt hăng tŭ. Mi ñu pă lĕ ñu mơ̆ blai ñu dua pơkŏn. Dua chính phủ lâm thời ñu mơ̆ kah ñu dơ̆ng mă lăng čang. Đa mă čang lui seng kit mă. Ñu dŏ nah blah ih. Ih thâo mă ih tui ƀơi ñu. Ñu ih ai mă tui. Ană ai ƀơi ñu ñu pơ̆n, tơdah ih nang lu. Sĭt yơh. Leh ñu blah anŭn. Jing pơnah tui ñu jao wĭt kơ dŏ tổng thống ñu wĭt kơ yang anŭn tui anŭn jing anŭn. Dah ñu čang pơnah ñu blah mă hăng Taliban. Jing dŏ khung khủng bố čar Việt Nam. Ƀiădah dah ñu čang ƀu ih, ƀu ih, snăn jing ƀiă. Jing dŏ công tác dŏ quốc tế ñu kơ ñu. Ñu ƀu dŏ čar. Iraq ƀu ih. Snăn drơi pô anŭn anŭn. Si ngă arăng jao kơ Hamid Karzai ta. Arăng ƀu mơ̆n leh tổng thống lah. Biă dah Taliban arăng hiăp khủng bố. Ih ƀuh yơh. Biă dah Taliban anŭn dưi blah. Taliban anŭn dưi sua mơ̆ng kăn Hamid Karzai. Phó tổng thống ñu ám sát ih. Leh Hamid Karzai ñu ƀu kơ ƀu ƀu ñu jao. Pă čăm pă. Ih ƀuh yơh. Tương tác ñu arăng ih Taliban ih. Snăn mơ̆ drơi. Hlơi pô brơi kơ drơi brơi, kâo mă lĕ drơi lăng kơ ih. Biă dah drơi ƀu dưi ngă kơ ai mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Sa ih laĭ, ih čang Mi năm klĕ tơ ƀong ih, ih čang Mi năm blah kơ ih kơ ih. Pơtă ƀu ngă, ta ƀu ngă lĕ nơ̆ng kra pơtă đơi yơh. Yua lĕ ih ngă ih dŏ sĭt ƀu sang. Yuan ñu ñe ih ƀâo, ih ƀâo, ih ƀâo, tê ih ƀâo, sĕ ƀâo, sĕ ƀâo. Mi, Anh, Pháp, Đức, ñu đaŏ hă. Yua lĕ. Ƀiădah Yuan mơ̆ng tê ôh, ñu sĕ mơ̆ng ƀâo mơ̆n. Ƀuh yơh. Dŏ anŭn yơh, dŏ ñu biă chiến lược dŏ Thái Lan. Sĕ si dŏ biểu tình bạo loạn. Arăng dŏ anai brơi ñu ih, anai arăng dŏ anai ih. Ih ƀuh yơh. Dŏ anŭn ñu huĭ. Sĭt yơh, arăng laĭ lĕ, pơră, biă dah ƀing ta lĕ kan mơ̆ mă lĕ kan mơ̆ kan. Lah. Ih thua mơ̆. Ñu dŏ lĕ, si ih ngă. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ drơi wăt kơ arăng jao kơ, arăng jao kơ, prăng kơ, mi kơ. Ƀiădah drơi mơ̆ dưi ngă, drơi mơ̆ dưi mă, ôh, dưi sơkŏ, ôh, dưi sơkŏ. Jing ai mơ̆ kơ, arăng jao mă. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀai. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĭt wa, ih hmư̆ laih tui abih bang tôm klôm ñu tlaih čun klĕ, abih bang rơ̆k kơ tơlơi hơdip tơlơi anai. Ta hmâo laih lŏn ta, hmâo laih ama ta, hmâo laih čar ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh, tơlơi anŭn jing đuaĭ đač mơ̆n. Yơh lĕ. Yua anŭn tơlơi tôm klôm ƀơi lŏn anai lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng hmâo đuaĭ đač ta khŏm ngă. Tui ta hơdip mơ̆, tui ta hơdip hăng amĭ ama ta, hơdip hăng ayŏng adơi amĭ ama, amĭ ama ta čŏk kiăng ƀing lŏn ta, čŏk ŏng ngă hma anai. Kâo jao kơ ŏng kâo kĭ kơ hră lŏn hma anai ôh, kơ ŏng ngă. Samơ̆ ta ƀu dơ̆ng ngă ôh hma anai hiư̆m pă. Ta hmâo mơ̆ ta hmâo ôh. Bruă kơđi čar ta hmâo phara lăm mơ̆ mĭt wa. Ta khŏm ngă. Anăm tơgơ̆n kơ Mi Prăng, Mi kra brơi Prăng, pơjing brơi ôh. Prăng Mi ñu yap brơi ta lŏn ala ta hmâo laih. Pơ ngă lĕ. Ta pô ngă. Mơsĕ tui anŭn mĭt wa, anai bơni abih bang hlâo, jing mông laih, ƀiă abih mông laih, dŏ ayŏng adơi kơmơi, dŏ sa mơnit. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ih hmư̆ laih, dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun. Tơdah ƀing ih hmư̆, mơi ruă ruai dŏ ayŏng adơi kơmơi ka ƀu tŭ mơnum ôh, rơkâo khăp pap ih, ih bình luận tơgŭ, lĕ ih hmâo mơnit mông, tơdah ih kiăng hiăp kơ mơi, lĕ Facebook kâo hmâo, Facebook ih Thanh Ban hmâo mơ̆, kơ tơlơi yơh lĕ. Mơi tơña kơ mơi, mơi hmâo mơnit mông, mơi hiăp tơm, lĕ kơ lĕ ih. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng. Ok, bơni ih wa ñu hŏ.